Halo teman-teman, kembali lagi ke D Project. Kali ini kita mau unboxing salah satu kebutuhan kita saat ini teman-teman. Mungkin bagi pemotor mungkin ini kebutuhan yang sangat penting sekali untuk saat ini, karena sekarang motor rata-rata udah memiliki konektor untuk ngecas HP. Ayo teman-teman, tak berlama-lama, mari kita buka barangnya. Ini bungkusnya nggak aman banget ya. Ini bungkusannya kurang bagus banget ya, kurang safety ya. Oke teman-teman, penampakan barangnya seperti begini. Ini adalah buat konektor charger ya teman-teman, ya buat motor dan mobil nih bisa. Ini mungkin motor yang terbaru semuanya saat ini pasti membutuhkan ini ya. Ini mereknya Tupperware. Ini saya beli seharga 50.000 kurang 1.000 teman-teman. Di sini dia memakai USB dengan kapasitasnya 3,1 ampere. 3,1 ampere teman-teman. Nah, untuk barangnya sendiri materialnya terbuat dari, ini kayaknya ABS teman-teman. Ini sangat bagus, tebal, kelihatan kokoh. Ini katanya di sini ada LED-nya nih, pas dia dicolokin motor hidup, ini LED-nya hidup di sini. Ini powernya 30, tulisan di sini teman-teman. 30. Ini ada 3 varian warna ya teman-teman, ada putih, biru dan hitam. Saya pakai hitam tuh karena saya lebih suka aja warna hitam. Ini sangat bagus, ini bahannya bagus, rapi. Oke teman-teman, ini untuk pemasangannya kita lanjutkan ke video berikutnya. Gimana hasilnya nanti akan kita tahu hasilnya pas kita pasang di motornya. Oke guys, sampai ketemu lagi. Jangan lupa subscribe, like, dan jika ada komentar tinggal tulis di kolom komentar. Terima kasih.